Марий Эл шке пашажым тӱҥалеш. Тачысе эфирыште ончыза. Марий Элыште шошо ага каен шога. Утарыше да волонтёр-влак эҥер серым эрыктат. Эреҥер ансамбль Эстонийыш миен коштын. Республикысе тӱвыра министерство черетан коллегийым эртарен. Рӱдолаште студент-влак ассоциацийын финн-угыр форумжо лийын. Республикыште корно-влакым тӧрлаш федерал бюджет гыч шийвундым ойырат. Медицина страховой компаний конкурсым увертарен. Корным ачалыме йодышым Виктер рашемда. Нылымше классым тунем пытарыше йоча-влак тергымашым эртеныт. Судебный пристав-влак парыман еҥ-влакым у йӧн дене кычалыт. Президент Самукты школышто тений икымше гана йоча хорлаге эрташ тӱҥалеш. Марий Эл тыватланда эртыше пагытым шарныкта «Марий йӱла» рубрика. Марий Элыште шошо ага каен шога. Тений кодшо ий дене таҥастарымаште озанлыклаште писынрак тыршат. Тидыже сай игече шогым дене кылдалтын. Республикысе кугу озанлык-влак ик ияшым ӱден пытарат. Кызытеш кундемыште тиде пашам 15 процентлан шуктеныт. Пырчан да отызан культурым тений 140 тӱжем гектар кумдыкышто шындаш палемденыт. Кокымшо верыште кормовой культур, тиде 133 тӱжем гектар. Пакчасаска нерген ойлаш гын, тений, мутлан, пареҥгым кодшо ийнарак шындаш палемденыт. Утларак ужашыже Курыкмарий кундемыште шындалтын. Тачысе кечылан озанлык да фермер-влак пареҥгым шынден пытареныт. Утарыше да волонтёр-влак эҥер серым эрыктеныт. Йошкар-Олаште МЧС пашаеҥ-влак «Чистый берег» Российысе акцийышке ушненыт. Кеҥеж вашеш эҥер серым эрыктымашке утарыше-влак дене пырля кажне кумылан еҥ ушнен кертын. МЧС пашаеҥ да волонтёр-влак изи Какшан серым эрыктеныт. Акций 3 майыште эртен. Кумылан-влак рӱдӧ пляжыште погыненыт. Эҥер серым эрыктыме экологий акций икымше гана огыл эртен. 2014 ий шыжым 3 километр утларак кужыт серым эрыктеныт. Специалист-влакын палдарымышт почеш ты акцийыш ий гыч ийыш шукырак кумылан еҥ ушна. Тыште волонтёр, тӱрлӧ йоча ушем ден экологий отряд, тунемше-влак да моло кумылан еҥ-влак участвоватлат. Экологий акций ончыкыжымат эртаралташ тӱҥалеш. Марий Эл гыч Эреҥер ансамбль Эстонийын Таллинн олашкыже миен коштын. Фольклор коллектив «Марий талышке» кечым палемдымаште участвоватлен. Нуно Эстонийыште марий-влак дене вашлийыныт, эстон школышто марий фольклор урокым ончыктеныт. Ансамбльым коло ий наре Светлана Чернова вуйлата. Тудо кажне мурым увертарен да мо нерген мурымо нерген палдарен, а эстон йылмыш Алексей Алексеев кусарен. Эреҥерын репертуарыштыже тӱрлӧ марий муро да куштымаш уло. Садлан Таллинныште шуко вере илыше марий-шамычын мурыштым, а тиде Татарстаныште, Волжский да Морко районласе марий-влакын мурыштым, Тибекнур вел, Курыкмарий районысо, Марий Турек кундемысе, Волжск районысо, Упшер ялысе такмак-влакым, Эрвел калык мурым, Урал вел куштымашым, Шернур Торъял мурым, Советский районысо Келмаксола вел мурымат йоҥгалтареныт. Вуз-влак коклаште кылым пеҥгыдемденыт. Йошкар-Оласе Марий кугыжаныш университетыште тӱнямбал кӧкшытан кумшо финн-угор форум эртен. Тудо финн-угор тӱнян поянлыкше лӱмым нумалын. Тушко Австрий, Саранск, Ижевск, Пермь, Петрозаводск, Ханты-Мансий, Санкт-Петербург да Российын вес регионлаш гыч уна-влак толыныт. Участник-влак коклаште молодежь политика йодышым шымлыше ученый, самырык-влак дене пашам ыштыше рӱдерын вуйлатышышт да финн-угор калык-влакын илыш-йӱлаштым шымлыше студент-влак лийыныт. Форумын шанче ужашыже 12 секций дене эртен. Тиде форум, кодшо форум деч изишак ойыртемалтеш, молан манаш гын, тений тыгак Канада гычын, Франций гычын, Германий гычын участник-влак толыныт. Кодшо ийын Германий гычын лийын гынат, но тиде тений эше куандарат вес участник-влак толыныт. Тыгак Кристиан Пишлёгерым каласен кодыман, тудо Австрий гычын улеш, шкеже кызыт Марий кугыжаныш университетыште стажировкым эрта. Тудат уло кумылын мемнан деке ушнен. Тыгак эше программым ончалаш гын, тенийсе программына ойыртемалтеш, молан манаш гын, кодшо ийын мастер-класс-влак эртеныт, а тений тиде мастер-класс-влакым кораҥденна. Молан манаш гын, Мордовий гычын тойве коллектив толын, да тыгак Марий кугыжаныш университет пелен улшо Цармис куштышо ансамбль дене нуно пырля концертым ончыктат. Палемдыман, тиде форум эн ондак студент-влакын. Садлан тышке финн-угор тӱвырам, историйым да лингвистикым туныктышо вузла гыч участник-влак погыненыт. Кажныже шке тунемме тӱнешыже дене палдарен. Уна-влакым молгунамсе семынак Кугыжаныш университет вашлийын. А теве форумым эртарыме площадкылан Марго гына огыл, а уло Йошкар-Ола лийын. Студент ассоциацийын кумшо тӱнямбал финн-угор форумыш чылаже 31 вуз гыч 240 студент толын. Нунын кокла гыч 36 самырык шымлызе форумын сеҥышыже семын дипломым налыныт. Марий Кугыжаныш университетын студент-влаклан тиде таче кугу пайрем лийын. Ик вечын ончалат гын, тӱн университетын шочмо кечыже, 35 ий шочмо кечылан ямдыралтыт кугу сеҥымаш дене. А сеҥымаш студентын тиде шымлымаш, шымлым пашаште. Сандене шке шымлымыштым, результатыштым конденыт, луктын ончыктеныт, каласкаленыт моло ончылно. Тиде кечынак Марий Кугыжаныш университетын студент-влакше у йолташ-влакым муыныт. Сыктывкар гычын, Саранск гычын, Петрозаводск гычын, да моло ола гычын, Ижевск гычын, йот эл гычат эсогыл йолташ-влакым угычын муыныт. Умбакыже, кузе маныт, ӱдыр-эрге-шамыч интернет или виртуальный кылым кучаш тӱҥалыт, ВКонтакте или вес группым тыгай сетьым кучаш тӱҥалыт. Тиде сандене мый ӱшанен кодам, вес форум марте нуно икте-весыштым огыт йомдаре, а кылым кучаш тӱҥалыт. Ушештарем, Марго пелен икымше тӱнямбал финн-угор студент форум 2013 ийыште лийын. Тунам тушто финн-угор университет-влакын тӱнямбал ассоциацийыштышт шогышо Российын 5 вузшо участвоватлен. Нунын коклаште Марий Кугыжаныш университетат лийын. Ты форум тӱрлӧ университет кокласе кылым пеҥгыдемда, туныктымо опытым вашталташ йӧным ышта. Садлан тӱнямбал кӱкшытан студент форум студент-влакын гына огыл, уло Марий Элын пайремже. Вет тудо университетын да тичмаш республикын социал да тӱвыра илышыжым вияҥда полша. А рӱдола финн-угор тӱнян ик эн мотор тӱвыра рӱдер лӱмжым нылымше тӱнямбал студент форумыштат пеҥгыдемда. А тудо 2017 ий май тылзыште лиеш. Шукерте огыл Марий Эл Республикысе тӱвыра печать да калык-влакын паша шотышто министерство коллегийым эртарен. Тушто ныл йодышым рашемденыт. Тӱвыра министерствын да кугыжаныш организаций-влакын ик кварталыште могай пашам шуктен шогымышт нерген, тӱвыра тӱныжлаште, тӱвыра сферысе туныктымо организаций-влакыште, архив тӱныжлаште, шыже да теле тургымлан ямдылалтме нерген кутыреныт. Тенгеок келесаш келеш, мӓнмӓн кӹзӹт остатка времян техень у сомыл виӓнгӓлтеш общественный тергӹмӓш, общественный совет кач. Общественный совет мӓмнӓн контракт семӹнь терген шалга мӓмнӓн учрежденивлӓн мероприятийӹм эртӓрӹмӹштӹн качествым. Махань качестван спектакль лӓктӹт, махань качестван выставкывлӓ эртӓрӓлтӹт музейӹштӹ, махань качестван библиотекывлӓштӹ калыкым обслуживаен шогат. В общем, техень общественный государственный контроль манмет кӹзӹт уже закон семӹнь ӹлӹмӓшкӹ пырен. Тидын деч посна Марий Эл Республикысе библиотека-влак пашашт дене палдареныт. Тӱҥжӧ книгагудын модельный стандартым илышыш шыҥдарыме нерген кутырымаш. Каласаш кӱлеш, мемнан республикыште чылаже 300 муниципал библиотека уло. Тыге ончен лекмек, чыла библиотека кокла гыч 31% модельный стандартлан келшен толеш. 2014 ий октябрь тылзыште Россий Федерацийысе тӱвыра министерство тиде модельный стандартым илышыш пуртымо нерген пунчалым луктын. Садланак тидын деч вара тудым илышыш шындараш тӱҥалынна. Ме калыкле библиотеке методический рӱдер семын тидын шотышто планым ыштенна, мониторингым, шымлымашым эртаренна. Тиде паша годым чыла библиотекылам ончен, шымлен лектынна. Чыла доклад, паша да показатель-влак нерген кумданрак тӱвыра министерствын сайтыштыже ужын кертыда. Республикыште корно-влакым тӧрлаш федерал бюджет гыч ешартыш шийвундым ойырат. Российын премьер-министрже Дмитрий Медведев Платон система дечын погымо 5 миллион тенге оксам регионысо да муниципал корно-влакым шотышко кондаш колтен. Тиде оксам тыгай регионлашке ойырат, кушто корнын могай улмыжо критический отметкышке шуын. Элын транспорт министерствын данныйже почеш тиде Кировский область да эше икмыняр регион. Тиде радамышке регионысо рӱдола-влакын корныштым шотышко кондымымат палемденыт. Тидыже Алтай республике, Челябинск да Марий Эл. Кызытеш паша планым ыштеныт, а правительство оксам колтымо шотышто распоряженийын проектшым ыштен. Каласен кодаш лиеш, Платон системым кодшо ий ноябрь тылзыште илышышке пуртеныт. Неле транспорт гыч корно фондышко погымо оксам шаланыше корно-влакым тӧрлаш компенсаций шотеш колтат. Тачысе кечын Платон системе дене большегруз-влакын тариф ик километрлан 1 теҥгеат 53 ыр. Калыкын врачшым ойыраш темлат. Согазмедстраховой компаний республикысе эмлыме верлаште тыршыше специалист-влакын пашаштым аклаш темла. Конкурсын условийже почеш республикыште пациент эмлыме верышке коштшо-влак шке кундемысе врач-влакын пашаштлан акым пуэныт. Сеҥыше-влакым кум номинаций дене палемдат: участковый врач, врач-специалист, кечывал стационарын врачше. Пациент-влак шке темлымашыштым эмлыме верлашке конденыт. Тыгак Согазмедкомпаний шке электрон серыш дене колтеныт. Врач-влакым аклыме годым паша профессионализмым, поро кумылым да моло сай качествым шотыш налыт. Республикыште корным ыштыме йодышым республикын виктерже да мэрий эскера. Тачысе кечын оласе корно-влакым тӧрлымӧ да чоҥымо шотышто проект смете документацийым ыштымаш мучашлалтын. Кызыт контракт-влакым пеҥгыдемдат. Регион вуйлатышын темлымыж почеш планышке кудывече да тротуар-влакымат ачалымашым пуртеныт. Тиде йодыш дене пырля вуйлатыше-влак Йошкар-Олаште шке кумылын ыштыме ужалыше павильон, сарай, тыгак мландым оформитлыде налме йодыш-влакым лончылен лектыныт. Май тылзыште чумыр Российыште да республикыштат нылымше классым пытарыше-влак Российысе тергыме пашам эртеныт. Элыште тудым 1 миллион утларак тунемше возен. Йоча-влак руш ялме, математика, окружающий мир предмет-влак дене шинчымашыштым тергеныт. Российысе тергыме паша — тиде иктешлыше контрольный паша. Тудым чыланат ик семын возат да ик семын тергат. Мутлан, руш йылме дене тунемше-влаклан 16 заданий темлалтын, математика дене 11, окружающий мир дене 10. Ик предмет дене тергыме паша 45 минут шуйнен. Тунемше-влакын ончыктымо шинчымашыштым кыдалаш звенош 5-мше классыш вончашлан рольым модеш. Судебный пристав-влак парыман еҥ-влакым у йӧн полшымо дене кычалыт. Автомашинам виктарыше-влак коклаште парыман еҥым, должникым муаш судебный пристав-влаклан лӱмын приложений полша. Мобильный розыск приложений дене пристав-влак верышке лектын, автомашинан номерже дене озажын парымже нерген пален налыт. Судебный пристав-влак тӱҥ шотышто кугу ужалыше комплекс рӱдер воктеке лектыт да тергымашым эртарат. Озан парымже уло гын, тудым вучен шуктен, парымым тӱлаш темлат, але квитанцийым, судын постановленийжым кучыктат. Парым кугу гын, озалан шижтарыде, автомашинажым арестоватлен кертыт. Марий Элысе судебный пристав-влак виктем тиде приложений дене ик тылзе наре пашам ышта. Республикысе судебный пристав-влак службын палдарымыж почеш тиде жапыште Йошкар-Олаште ик тӱжемат 300 наре автомашина номерым тергеныт. Тышеч 300 наре еҥжын парымже лийын, ныл автомашинам верыштак арестоватленыт. Мурышо йоча-влаклан черетан пӧлек. Уста йоча-влаклан президент семыкте школ тений шке полатыштыже икымше гана кеҥежымсе хор мастерскойым чумыра. Тушко музыкылан тунемше, тыгак вес регионла гыч хор коллектив-влак толыт. Каныме дене пырля йоча-влак мастарлыкыштым шуарат. Икымше кеҥежымсе хор мастерской 5 июнь гыч 12 июнь марте пашам ышташ тӱҥалеш. Школ коллектив дене пырля тиде проектым шонен улына, тиде проект уже кок ий ончычак тыгай уже шонымаш лектын. Мемнан школ пелен тыгай хоровой мастерскойым почашлан. И тиде проектым «Страна детства» манылде, школа для детей и творчества пеҥгыдемден. Тиде летний кеҥежымсе вокально-хоровой мастерской мемнан республикыштына икымше гана эртаралташ тӱҥалеш. Йоча коллективым, кок йоча коллективым, образцовый коллектив Кавасе Вараксим да классика коллектив шамычым Киров ола гычын вучена, и тыгак кугу Попов лӱмеш кугу йоча хорым Москва гычын вучена. Йошкар-Олаште тений тӱҥалтышым налше икымше гана эртаралтше кеҥежымсе хор мастерскойыш чылаже 130 йоча чумыргышаш. Тиде Киров, Моско олала гыч да Марий Элын изи мурызыжо-влак. Участник-влакын ийготышт 15 гыч 15 ияш марте. Тыгак музык колледжыште тунемше студент-влакат тышке шке кумылын ушнат. Тыге ийгот кугыт тӱрлӧ лиеш. Садлан хор мастерскойын участникше-влаклан туныктымо да тӱвыра программым лӱмынак келыштареныт. Тиде мастерскойышто тӱрлӧ круглый стол, мастер-класс, открытый занятий-влак, экскурсий-влак йоча-влаклан эртаралташ тӱҥалыт. Программа шотышто кечывал марте 3 шагаташ Открытый занятий эртаралташ тӱҥалеш. Тиде занятийым Попов лӱмеш кугу йоча хорын руководительже Анатолий Львович Кисляков эртаралташ тӱҥалеш. Сандене кӧ кумылан, кӧ у деч ум пален налнеже гын, тиде занятийышке ме кумылын ӱжына, хоровой классыштына мемнан школ пелен эртаралташ тӱҥалеш. Кечывал деч вара йоча-влаклан ме семӱзгар дене шокташ туныктена. Елизавета Ивановна Васютина эртараш тӱҥалеш. Музейыш наҥгайна экскурсий дене. Тыгак марла мураш, кушташ, кутыраш ме нуным туныкташ тӱҥална. Кеҥежымсе хор мастерской йоча-влакым марий калыкын йӱла деке шӱмаҥдыме, калыкла тӱвыра дене палдарыме, ӧрдыж регион гыч толшо йоча-влак дене кылым ыштыме амал дене эртаралтеш. А тидлан национальный президент сомыкто школ сай площадке. Вет тыште марий шӱлышан, уста да талантан икшыве-влак тунемыт. Кеҥежымсе хор школ ончыкыжымат йоча-влакым шуараш, нунын шинчымашыштым келгемдаш тӱҥалеш манын ӱшаныме шуэш. Вет тӱҥжӧ сай тӱҥалтышым пышташ. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Тачысе рубрикыште ме эртыше пагытым шарналтена да коча-кованан, ача-аванан самырык жапышкышт пӧртылына. Колымшо курым тӱҥалтышыште марий-влак шолым волтымаште пашам ыштеныт. Тиде жапым Провой кундемыште илыше-влак кызытсе тукымлан ончыкташ сценысе постановкым ямдыленыт. А тидлан ялыште илыше коча-кова-влак дечын йодыштыныт. Илышын ик эн неле йыжыҥжым почын пуышо сценарийым возеныт. Ойлат, что эрдене эрак мольым волташ какшан аҥышке каен улыт, моройын каен улыт, туш пашам ыштен улыт. Вара канаш шичме годым модын улыт, воштылын улыт, куштен улыт, мурен улыт. Тыгак паша гыч вара мӧҥгышкышт мурыден каен улыт. Колымшо курым тӱҥалтышыште Марий кундемыште 74% кумдыкышто чодыра кушкын. Революций деч ончыч тудым Юл эҥер дене Озаҥыш, Саратовыш, Астраханьыш йоктарен волтеныт. Тиде паша шошымак тӱҥалын. Шошым вӱдыш пӱчкедыме пушеҥге-влакым кышкеныт, да нуно кӱлеш вер марте йоген каеныт. А кеҥежым пырня-влакым йыгыре оптен кылденыт, плотым ыштен йоктареныт. Кресаньык-влаклан тиде паша моткоч неле лийын, но тушто пашадарым тӱленыт. Сандене оксалан верчын еҥ-влак неле йӧсым чытен тыгай пашам ыштеныт. 16 ий гычын пашам ышташ тӱҥалыныт. Ондак мемнан колхоз Жук элмашен моль гыч тӱҥалын улыт. Вара кунам колхоз мой лийын ялыште, кӧ колхозыш, кӧ мольышто кодын. Какшамарий ялыште илыше-влак шолым Какшаныште волтеныт, а тушто изи йоча-влакат коштыныт, нуно колым кученыт. Авашт шолым волтымаште лийын гын, йоча-влак тудын деке миеныт. Тыге изи йоча-влакым сценарийыш пуртеныт. Каласаш кӱлеш, нине эрге-влак ансамбльын участникше улыт. Нуно кугыеҥ-влак дене пырля ӱшанлык ансамбльыш коштыт, кушташ, мураш тунемыт. Мый колым Юлышто кученам. Мындеме мийын иза, Захар, Исекте иза, тиде Кирилл. Советский районысо Кельмаксола ялыште илыше Галина Янцевам 5 классым тунемын пытарыше самырык ӱдырым тунам Усть-Кундышыш шолым волтымашке колтеныт. Тунамсе жапым кызыт кова тыгерак шарналта. Вара мемнам ончен коштыктеныт, кечывалым мемнам шуктымеҥге. Коштынна, тушто вӱдыштӧ чыла пырня поно молин шинчын, каен ок керт. Тудет пагор дене чылалан пагорым ямдылат. Иктылан икот ӱдырамаш ликот, пӧръеҥ лий, чылалан пагор. А паша коклаште калык канен. Тыгодым пашам ыштыше-влак марий мурым шуйдареныт, кап-кылым кандарашлан тӱрлӧ модыш дене модыныт да гармонь почеш тавалтеныт. Тунамсе муро-влакым тӱткын колышташ гын, тушто эртыше неле илышын кочо йӧсыжым чыла умылаш лиеш. Вет марий калык — мурым йӧратыше калык. Нуно чыла ойгыштым, куаныштым мурышто почын пуэныт. Садланак калык муро-влак илышыште кужу ӱмыран улыт. Йыдал пидше ме улна, мынер кушшо ме улна, Какшамарий. Весела ӱдырышт ме улна. Шолым волтымаш Марий кундемыште 60-ше ийла марте лийын. Мо оҥайже, марий чодыра чотак лалтын. Молан манаш гын, мемнан дене моткоч шергакан пушеҥге-влак кушкыныт, поснак Вӱдла кундемыште. Тусо чодыра семӱзгарым да самолётлан посна деталь-влакым ышташ кучылталтын. А тыгай шергакан чодырам волтымаште марий-влак шукын тыршеныт. Кызыт ынде тиде пагыт историеш кодын, но Провой кундемысе фольклор коллективлан кӧра ме тудым сценыште ужын кертына.